Now everything's ready for the start of the race and the adrenaline's running high. There's only room for one thought in the riders' minds: to make it to the finish line first. As the Moto3 riders do their cool down lap, let's take a look at the final results of the race we've just seen.